Khapangni takhuk tai bukhuksong obo haino TTAADC bai je songchajakmani, mane gola round, tini obo hai kheno season 2 ni, obo hai kheno Nowai hall bwskango, obo hai kheno hall bisingo je audition chengsajakmani, hwnkhe nukha na norok mangpili ni bisingtwi. Borok bebak chwla bo kaham kaham, bwrwi bo naithok naithok. Hwnkhe tini audition o borok gola round jora sok paikha. Hwnkhe norok bobo hai wngjakno, norok borokni khorang twibo borokno phunuknai, hwnkhe tai sinimung se thangrani puila. Sinimung kisa sagadi bo kamini. Khulumkha, ani mung khe Bishal Debbarma. Ani kami hwnkhe chini district to South District, sub division khe Santir Bazar, hwnkhe ani para ni mung, para hwnkhe North Takmasora. North Takma. Hwnkhe nini la? Khulumkha jotono, ani mung khe Akash Tripura, ang bo South ni no, ani hwnkhe Belonia sub division ni ta. Nini la? Ani bumung khe Tripul Jamatia, ang bo South ni no, yang Bichandra Mohan ni. Nini la? Ani mung khe Reshmi Debbarma, ang khe Takarjala, Sipaijala, Lampra kamini. Norok bebak se ayang ni mang sulai bebak rwchapnai jon mang sa achai khina la ayang ba. Ayang bwla na rwchapnai jon achai khina. Hwnkhe tabuk borokni khorang bobo hai khe audition rwkha je gola round no. Hwnkhe kisisa haino norokno trailer phunukgano boni khorang twi first ni simi je sinimung rwnaini thani no ang boni khorang twi no chwng thangano. Hwnkhe do mwnai kisisa rwchabwi lukurokno kisa kha tongthori rwkha tini no audition ni. Ang rwchapmani to Nwng Bai Ani Chasmai kwcham abo Milton sir ni. Oro sir bo hinwi mankha. Nwng bai ani chasmai kwcham, nwng bai ani chasmai kwcham. Hari boiso phaio thango phaio, hari boiso phaio thango phaio. Khwnai rwngsa bai wayung chongmani, khwnai rwngsa bai wayung chongmani. Rwmai rwmai muitu mano, rwmai rwmai muitu mano. Hambai. Wow, belai kheno khwnatok kha le. Hambai sir. Tamo sa borok le nono TTP no. 2 lakh khai khe ba scooty rok nini kwpal dang tong kha jani sai manliya. Uansuk tong kha na. Puila to ang stage o kaphuru kisa gabrai kha, karon aro belai legend, legend judges mamang. Hwnkhe borok nukha hwnkhe ang borok belai mane borok ni ani big fan mang se do. Hwnkhe abo khe borok nukha hwnkhe ani pura bwkha gabrai thangkha ta. Hwnkhe abo khe ang saimanya mane bahai khe rwchapjak but sir song sao mane kisa vibration kwbang ano teisa awaz mane teisa sound kom khe rwchapnai simi sao ta. Rwchapmung no le nwng bwswk jora twi hamjak? Aswk kheno hamjak, rwchapmung ang aswk kheno hamjak, ang tabuk nijibo rwchapmung hapharo tongo. Ani duita team tongo, orchestra team kaisa tongo, hwnkhe emne same orchestra haino kaisa band tongo, Bwkhwrwi Musical kaisa tongo, hwnkhe tei kaisa hwnkhe Sob Musical, hwnkhe Bwkhwrwi Musical hwnkhe ang octopad tamo, hwnkhe nwng rwchapmung muisumungni hands bebeng se o jogoni borok se ta na? Yes, sir. Nono bai khe tak rok khna ta. Haino belai khe uanama singcha bwle, o bai kheno hayungo. O bai kheno chini Tiprasa rok, o bai kheno kwrwng kwrwng thaio, o bai kheno hukumu mukumu no rwksawi belai kheno kuchugo kanani dorkar wngwi tongkha. O bai kheno je Tripura Idol hwnwi je chengsajakmani season 2 TTAADC haphangni bisingtwi bwswk jora twi develop wngno abo tabuk swngmung achaijak lukurokni thani. Hwnkhe bo bo hayungno tabuk haino hai aswk kok salaiya. Hwnkhe do nwngbo kisisa o je audition rwmani kisisa trailer rwgwlai. Ang audition o to chini sir Manik ni Bwkha Ani Bwkha abono rwchapkha, hwnkhe ang bono kisa ontora khna rwnai. Bo jaga bo thangna nai, bwkha bo ani tini no, salsa boya, salnwi boya, sal burung burung no. Bo jaga bo thangna nai. Wngkha, wngkha. Non tom tom charo ni ang bau song aswk khorang kaham. Abo to. Ha? Tom charo. Abo to babo chwng jebo chanai abo to cha borok chagwi no chwng dori phaio. Mui chagwi. Abo chamung go bo kisa distang ma na khorang. Tam charo nono le. Abo ba chwng wansuk sini bogoma mane God gift ni wansuk ta abo rok. Obo hai na. Hwnkhe nongni je nongni family o hai khe nini takhuk bukhuk rok ni thani kebo rwchapnai rok to tong singer rok? Babu age chwrai simi, mane ang chwrai tongphuru simi kisa kisa rwchabo, hwnkhe ang babuno nugwi no inspire wngo ta rwchapnani hapharo. Kuno radio rok ni artist da bo? Abo ya, mane nogo sak rwchabo. Nogo rwchapta na? Hwnkhe tabuk ang bo Sob Musical Group ni no kaisa, mane members, mane tabuk chini music group kaisa tongo, Sob Musical Group hwnwi. Hwnkhe chwng baksa no tabuk je sanai. Oh, nwng bo jogoni ta hwnkhe? Chwng baksa no. Belai belai kheno hambai obo hai. kok rok khwnanani belai kheno mane khatungjaknai mangpili obo. Borok bo o jogotni no, hwnkhe obo hai kheno hayungo, obo hai kheno Tiprasa rokno lobwi, mwsawi, kwchangni boyar sipcharwi joto lukurokno no kha tongthorwi tono entertainment khaiwi. Hwnkhe do, hambai do. Hambai. Hwnkhe nini khuktwi bo do kisa khwnao. Do kisa audition romano. Yes, bono. Gati khamao kormotini khorang, yakungo kharu khajuo bo surang, swbani khano nwngba swlakho, swbani khano nwngba swlakho, twrwk twrwk yapiri kholwi, twrwk twrwk yapiri kholwi. Wngkha, wngkha. Aswk kheno bujio no boi. Hai da na? Nwng o rwchapmung le bo time time rogo swrwng? Bo time mane horogo besi bak rwchapjak kugo. Horogo? Thupuru de? Thupuru ya, bo time o sadi horni. Ha? Horni bo time o? Horni bo time, time to time to tongnai ble na? Thik kwrwi hai jema phrai rwchao. Jen man phuru. Oro se bui thuna chana rok kosto wngjak ya da? Thuya kho swkang rwchao. Thuya ni. Mane 6ta, 7ta hai bo tai rok ta. Nwng horo se practice khaikha na? Hai se na? Ba, belai belai kheno hambai o, bahaino bo sai khwnarkha, bo time o practice khai. Hwnkhe haino hai tai khoroksa bukhuk bai bini khuktwi bo, bono tinini Gala Round ni audition rwkha, o rwchapmung baino norokno sini rwnai, rwnai. Chamnai. Antara sa sinai do. Yes, phano rwchap. Dongor khumpui kiyok sawi bahai motomani, nokha chumui kobon sawi nono khatangmani, aswk kheno nono wansugo. Bwkhao gwdalwi tongo. Made mankho nwng muitu ano. Nwng sabna aswk abo agi rok kun film khaijak rok tong? Kwrwi. Twmani aswk o khakam sere sere khe rwchapmung no rwchapbo nwng ro. Ang khe kisa gan omtwi nila khe rwchapjaknai khe ang belai hamjago. Hai se na? Mwsajaknai rok khe rwchapya? Rwchapbo to kom. Rwchapmung le sabni thani swrwngkhe nwng? Ang sayung sayung no. Sayung sayung no? Swrwng. Kebo master rok phwrwngnai kwrwi? Bai khe nwng sayung sayung swrwng mankha ta? Borok tabuk dino ba mobile tongo, mobile nai khwnao tai. O mobile se master bwle na? Asol ka bono. Mobile da? Wow. Mobile se master wng siwo. Hai se na? Kami bor se wngkha nini? Kami hinkhe Takarjala, Lampra kami. Takarjala, Lampra o na. Aw tini nukna oro khorokbrwi je audition je Gala Round ni je rwmani norok nugwi mankha na bo bahai khe audition rwkha. TTAADC je hapangni bisingtwi o bahai kheno Gala Round je season 2 thani bisi to season 1 paithangkha. Taklai 2025 ni je season 2 je chengsajakmani bwswk jora twi develop wngno TTAADC hapangni bisingtwi abo lukurokno comment khainai, lukurokno bichar khainai, lukurokno swngnai. Hwnkhe tinini mangpili norok bo bahai wngjakha, nai tongnairok comment ni bisingtwi swnghordi. Nai tongnairokno jotono, jotono hambai hwnwi sirikdi. Jotono hambai. Jotono hambai. Hambai.